selerot kam tangmani ba bar koi ring teh ne jotonon phone kaham te jotonon lamsogo ani vlog tini ni ani vlog angkha jong moi khutong busloi chara rolainai nogo hingke abono tini ni vlog angnai botike chara ruya nongno phono kana norok poilan simi paithak jara nai tong jani video no hingke nok ni mori ni borok mane chini kok hingke mori mi hino tam nai amno 150 debor marke 150 hino chini mara singkok bangke amno mori mi hino hingke obo hingke hokleng busloi toko o jaga to sokjak oro kaisa mori ni tei kaisa obo hokleng kaisa mori ni tei kaisa hokleng haike lang ke kai thangnai abono phunkan na hingke phaidi kai legrana first hingke ang obo hokleng busloi na hingke o jaga to khurjak ba o jaga ni chini na first ang hokleng busloi na khako charta khai rnai o ta sayar khono mis thangma bele hin bagi charta rnai asu kuthugoda kunong ya bo pai kha ungkha nina ba selia achayu nje abani ya gula rnai mo jaga bo asu kuthuke kanya nai thena kan kai bomuk per mayang nasi mo jaga rnai mori mi busloi nokni ungkha ko bang kha sai ke ba sei thang kai man tai kamsa to jaga utai bulu nai ang hokleng khurjaya ko ayang ko hai pano direct khurman ho ayang ko hanorom se kini kina kai di e aro kai di oi bottle chala nai bufang yarung ni bagai damra bai chokori malia haini bagai ani besai kodal bai chokori rekha iko naidi gangla busloi obno kainai oro 22 ta sitongo kolsa se 5 taka khaima payo ke yango hingke sosa busloi abangke packet rakha abangke 100 rupees packet kaisa wano ang hingke ani besai ha tanui nai phai ha gora khai tongo eat bai se amta hike ganar gori oi rosiwo buini ke to thermocol ni tray rok tongo hingke aro rokono chara romano kichini thani kore hingke bajong eat bai ni amta hike khaika o jaga tawo gangla busloi tei sosa busloi ronai yang angke spray habo sarjangai se mokolo ulta sari na jagoi ne mokol yok thangka sai se maya yang nas nai jagya ulta si sari na jagoi ne mokol hap thangka tabuk hingke hawak busloi kanyan sakang spray bai misiwi nanai kisa sibu bukhaya mo pare kainai iko kanai de omna taw sara ma yang saido hingke gangla yang saido hingke sosa tabuk hingke tha kai legrana nok ni tha tui femani 3ta bokrok tongo hingke abno bufang tola bo kainai ha sikarak ma saimaya odeng ongya o yaphang kaisa kainai hingke tei o ko bufang yaphang kaisa kainai waisa pano tha rok kainai jagya ageo kha ama kaijaro tabuk hingke chungsi kainai hini nailai bahayong no saimanya hingke o bufang kolokma tongo o bufango tha bodu kusungri rohornai
Nokong khaisana hinene kaijaklai khaba samung ruya phana haiken aste aste masrong laisinai koidin la ama babuni opora depend khai tongsinai bahaya de bahaiken samung rok masrong laisinai hinke bokhe kudal bai tangkhogoi rubai man pore ang hinke kaikha bokhro kaini tongmani no kaitham tongmani bisingo kaini ri rikha haphobai rusinai tabo hinke oro paikha hinke tei kaisa jagao kaisinai ko jaga bo kaisinai tabo kai rukha ko kaisa tongmani obono last 3 ta ni bising kaisa jaga o kaini khe rukha hinke ta o jaga bo kaisa hinke bag bisingo tongo naide shotui modna obono bo kainai ge yango tongo haising obono bo kainai phaidi kailagra na hinke selerot kam tangmani ba bar koi ring ta ne buine hojak sokjak bose bokhe o jaga phungo ba sawine solbai rekha tabo o jaga o haising tei shorti kaine tabo hinke ani bosai shorti kaina bagine hacho khori tongo hinke o jaga hinke haising kaine duita line bokhe chokhori simiru angke kaine ongko naidi abo jota ama rohor bai mani sakang hinke haising kaina nai haising kisa bumuk phaibai jangno apna bumuk phaijangno hinke sakao naisari rwnai line line khai ongko jotono naisabai ri rokha tabo hinke ha phobbai rusinai apna ha bolui Aboni yagulo tei line kaisa hinke haising shorti kaisinai sakang bera bai rwnai aboni pore hinke ha bol bai rwnai joto gana gana khena ang joto bera bai ro paikha ha bolai rusinai abono hinke tini phungni jesuk je samung tongmani jotono complete ang baikha hinke bag bisingo tharok tei shorti rok tongmani abo buko kaibaikha bag buksangkha hinke tabo hinke ang rest khaisinai bai tini blog osung nangkha.